Cuma tini tami manhum kana. Tini tani bagay no hong kang ke pula media rong nang khung ya pro di perkando. Tini tani bagay no hong kang ke ang imang thani baba bai ba mahde bai sapai jago. Je Hindu dharma khane je nungko Kristen khane bong no sadi ne. Kaban bagang media rong no huni masaka. Tam khe je Hindu dharma khane rok bong nang sabo 3 din mumbati pasta dokate pasta saring satao songni bagoi ang kobogo jar jar mataino khulumui sogdi o je jar Kristen tongnai rok sini Tiprasa je Kristen tongnai rok jar jar girjao norok sara sattao nongni subrai Jisuno sini Jisuno suridi sini desni bagoi sini diben murisni bagoi abai kang kokasaro jotonono or sini dibet murai singno bo ang kongma kasaro je thangwi soge sak nono Tiprani mukhomantri nono sahori mano nongni Tiprasa konor nai hne haipono nung ta bathakdi nung direct thangwi kagaso soime sa ponchitono nung ta phirokdi ini bagoi joto public joto jon saধারণ jotono nono khalai tongo Je mutai wisadamani je baba wisadamani. Bo puro gula thai sidi jani. Amairo. bongkha saja gebrui thaikya do puila sajao sapakya ang mania tanwi mania ang saja samobai angya tarpore saja geb Baba bisa sidi ja. tongo ang bisas kong mani taitam sapai nayong waisa bang Chinese khaya tang tai se phayoka tai se phayon porang sin borok rong sin dolong saokang phaidi ne phaya maspon phaya maspon phaya Bodol mane anorahi khanya. जों हायखानिया सिनि पारानि बर रं न सिनि पारानि बर रं उन तंनाय रं न ता बंना साका फाया Ke baba hanke nana ta ke kok sungchi bunai. Je tabo debit mura sin loge je kinnai ro. Bor mbang ke tam kok ka nam su. bongni bagoi ang phiasa no kok kasana musungko tai borok kaham kerengke sogojang thu tai kaham kerengke o lere no সম্পূর্ণ পুষ উঠো apa haita bong nang kasana musungta abo nang ke tabo aj rel ain thane ro bagay nang ke suri jato. suri tonga Sabrung da suri. sabrung suri tong Mane soge asa suri. soge sang suri tong soge sak bo desh ni bagai kang bo desh ni bagai khang bo sacho se bo asuk jona se khai tong ka ang ti matai puji nai ba matai khulon nai ang khanya sadar tong besung khayo ang Khara ke tipa khane mon sabut khai tong na. saput khayang Tiprasa bang saput khay Ke je tini titi di sini je di yang tong sa tong ayo. Bonong tam tong dan tong. bong na bang kok kasana musung ang bong na sable thaijeng bo sai thangka 13 jone emla tongnai rok o diben mori soge asak ponchotona andolon khaidi soge asak Ang ko bada andong khane. joto jaga no joto area no khaidi tinu oaro khana oaro obake khaidi thasa ta khaliji haika sa pondono sin Tiprasa doko phok jaglak To ni bagi amule khani nang nai. bo saisung thangai nukma bai tongya bole jotono saputarle nungna nangan bole o gram baise bo bahai khaika o elaka bo bahai khaika o to nungna nangan bole jotono Delhi kendar tongale asugin hari tongan fan tolao AC tolao boko saputar khanya borok simse dol asakse para ekla khanya se kere e okong no babe obo bo sai kalang On bagi sabut khani nang. am bagai saput khanya nang nai Yang sajung kami bayangnya lukuro ba sabut kaji. Ama ini nih kok kesan ko kasar mo tam ka ang asak sana borinya ba am bagai o chini Tiprasa rok jemu tri khai tongnai rok o party onta BJP o bo chini mundiri tong bole IPF bo chini mundiri tong bole e bong no bo sapotar khaidi ni ang kosong kobuna musungta ngam borok se ereng pereng ngai tong phiaba o ereng perai bukurjani sapjang no saini Aba nung emang satu guna tini je nung bopor kekale je
성난이 bagay 사가 성난이 bagay hingke tinin tini last tini saring theka last tini imang thani paisa bejago tini last ambo yang ani yakarang khok sakring phuno ang sini parang borno koi ganang sahoroi ma sahoka tini judi o last di wang sayang ke ang thokai manglak na ma sasina hinang ma koboka mabahita norok media rong bawani yang para kandra para Hindu sombeda Hingga bawano wara wan so mana future sini Tiprasa ro yok nani sal ama hero wara wan so Manai yong nai judi tini Tiprasa ekono sobaya hoi tong khangke manai judi diben morsing obakeni himui sogui je sinipsak sini para andolong khaikangke nichoi manai abo nichoi manai tamke ar kebung tang nai nono mani nono bandi nai nono soir nai hair nai ukur nai tamke diben moris nang kok thaisang kesaro nung thangai sogoi soi tubi asa ponchol nung ta kifile di nung thangai sogai asa bo para elakaro ungko khaimani andolong khaimani tayaka thu sini 13 jene emla nang khagbai khugoi na kok kesaro